Ассаламу алейкум, суьйре дика йойла массеран, Ӏаьд баш войла. Тахана вайна 18-гӀа март 2026-гӀа шо ду, вайна 8 сахьт 3 минот яьлла Джохарлара хенца. Брюсселера хенца. 20 сахьт 3 минот Джохарлара хенца яьлла. Ша вайга марша вогӀу, вежарий, йижарий. Тахана стрим ма вай нохчийн маттахь, хаттарш хилла гӀазкхийн маттахь хир ю. Таханлера стрим цӀе Президиум правительства ЧРИ, лайв 248 на платформе открытого диалога информационно-аналитического центра, 248 бархӀалгӀа стрим ю вай, Ичкери, Украина. Цхьа мостагӀ, цхьа тӀом, цхьа борьба. Иштта дина, гӀазкхийн маттахь яздина ас. Кху тӀехь Нохчийчохь волчу вай, кху название гӀазкхийн маттахь яздина. Нохчийчохь волчу вай, Руснехь волчу вай шайна кхерам болу лардийлаш, вежарий, йижарий, шаьш мичахь ду, мичара ду ма хаийта, тӀаккха яржа ма е ссылка вай стриман. Дийца мегар ду шуна къайлаха шаьш тешачаьрга. Вай дийцинарг кху чохь, амма дӀа а яхьийта шаьш, шайна бала ма хилийталаш, цунах ларлолаш. ТӀаккха ша дерг аьлла вена ма чу со Ӏая, тӀаккха хьоьга дош дӀахьовдо ас. Марша вогӀийла юха. Марша хуьлда дела. Ва Ӏалайкум салам. Цекха, салам Ӏалайкум, хьоме махкой. Асан ма-аллара тахана, юха вай дуьнен долу хьал дуьйцу, вайн цигахь вай меттиг мича ю дуьнен долу хьалца, вай муха Ӏен деза, даха муха деза, долчу хьолах вайн тӀелаьцначул таӀзарна, цу бухера вай муха дер до аьлла, ойла еш хӀума ду вай. Массо а вай къоман мел волу саг, вай республика граждан волу саг массеран декхар ду иза. И декхар ца хетачунна царах вай дан хӀума дац, ечу амалш балахь шайна хуур ду царна, амма вай дерриг а халкъо 1948 шарахь тӀеэцна сацам бу, дерриг а общенациональный съезд чеченского народа, вай пачхьалкх кхуллуш аьлла. ТӀаккха вай цхьаьна ала лууш дара, хӀун ду аьлча, вайн диц ца дан дезара массара а хӀинца тӀаьхьа тӀейогӀучу заманахь, вай оха дуьнен тӀехь лаьтташ долу хьоле хьаьжна, международное право хьаьжна, оха дуьнен тӀехь йолу 200 хилла йолу пачхьалкх юкъе, царна юкъе йогӀуш, вай цу низамца вай пачхьалкх кхоьллина ю. МиллагӀчара Россияса, кхечу пачхьалкхаша вукхара хӀун а дуьйцехь, вай кхоьллина йолу пачхьалкх цхьа а цара вайна цунах харц до, важа до аьлла хӀума аьлла, цхьа цӀарматалц, цхьа грамм цара вайна дуьхьал даккха хӀума доцуш, иштта вай кхоьллина пачхьалкх ю. ТӀаккха цигахула вай цӀахь а болчара цига Ӏедал бу аьлла, хьалха вай Ӏедале хилла бацара уьш цхьаццабарш. Ахьа цхьа къамелаш до, вай пачхьалкх иштта а ду, вуьшта а ду, кхидӀа дуьйцу цара. Царна, вукхарна, арахь болчарна хаьттича бакъ ду иза, вай пачхьалкх кхоьллина ю, массо а низамца чекхдаьлла а ду, кхин иза вай мохк чу тӀом бахьаш бакъо йоццушехь, гӀазкхийн эскар Россия чу а деана, вайна ницкъ бина, вай нах байина, и гӀуллакх лаьтташ доллушехь, кхечу пачхьалкхаш, гуржий шайн тӀаьхьарчу хенахь, 2022-чу шарахь, Украина тӀелаьцна сацам бу церан парламенто. Вай пачхьалкх бакъо йоцуш цара дӀа а лаьцна, тӀаккха вайн халкъана цара тӀаьхьадинарг геноцид ю аьлла. Иза преступление ю, геноцид аьлла, преступление ю алар ду, дуьнен долу низамца лаьтташ. Иштта хӀума ду лаьтташ дара тӀаккха. Тахана дуьнен лаьтташ долу хьал муха ду, вайн массарна гуш ду. ХӀинца ас ца дийцича, вайн массара а ладугӀу телевизор чу, кхечанхьа ду, ас а ладугӀу, оцу гӀазкхаша дуьйцучохь, кхузахь дуьйцучохь, вукхара дуьйцучохь, масса а ладоьгӀча, хӀокхара массо а, массо а бакъахь бу, бакъ бу ерш, нийса бу. ХӀокхара дуьйцур, хӀокхара цхьаммо дуьйцур цхьаъ хуьлу, оцунна юкъамеза, голморза доккху кхеча вукхара дуьйцу, Украина шайнара дуьйцу, иштта лаьтташ тӀаккха. Просто цу гӀазкхийн маттахь аьлча, цхьа гӀуллакхна ца кхеташ волу саг, гӀуллакхна ладогӀа оьцучара хӀун дан волу, цецвалла хӀун ду хӀара дуьйцург. Цхьаболчара шаьш толам беш тӀедогӀуш ду, вукхара шаьш иш ӀатаӀош бу. ХӀинца оха сахьте царна тӀетухург йолуш ю, шийтташ бу, гӀазкхий толур болуш бу аьлла, гӀазкхий гуттар а агӀор шайн пайдехь долуш дуьйцу Россис. А вайна хаа дезаш дара, хӀунда аьлча и Совет Союз юхучу хенахь, цу хенахь иза йохая, иза цхьана агӀор яккха, цхьана агӀор дуьнен долу низамца и дӀанисса хӀуьттуша, цу хенахь арадаьккхина долу цхьа низам дара оцу Горбачевс. И арадаьккхина долу низам муха дара аьлча, нагахь санна хӀора стагана паргӀато а елча, свобода личности а елча, хӀора халкъан нийсо а елча оцу пачхьалкх, хӀора Совет Союз массо а пачхьалкх ю, иш Европейский Союз елахь, кхечу агӀорехь Конфедерация народов СССР елахь, и санна и пачхьалкх кхуллур ву аьлла, араваьлла, и лозунг эцна араваьлла ерш Горбачев вара цу хенахь. Цо заявить дина дара перестройка, гласность и демократия. ТӀаккха как раз ас аьлла долу и хӀума дара цо бух диллинарг. Цо и бух диллина, и дола делча, оцу шахьа цу коьрта бехаш болу пачхьалкхаш ю, цара пачхьалкхаш, республикаш, церан хьалха бехаш болу коммунистический руководителаш, цара массара а иштта дуьхьал а бевлла, хӀуъа дина цунна дуьхьал бовла гӀерташ бара уьш, и цхьана оцу Украине, Крыме садаӀа ваханчул цига го а бен, лаца а лаьцна, и Горбачева цара цхьана оцу Форосе чу таӀа а вина, цигахь ГКЧП аьлла, и сацам буй. ТӀе а бина, и Горбачев харц а вуй, дӀа а воккху аьлла, Ӏедал юхадерзо шаьш аьлла, дӀахӀуьттуш. Оцу ара а даьккхина, цхьана-шина шарахь лелла долу дерриг и план йохош. ТӀаккха оцу планах лаьцна, цу юьрчу планах лаьцна вай халкъо тӀе сацам бара общенациональный съездо. И санна йолу план вай халкъо сацам болуш санна, и санна йолу тӀеэцна, хӀокху Верховный Совет Чечено-Ингушской Республики, цара тӀеэцна иштта сацам бара, вай дуьнен тӀе долуш йолу пачхьалкх кхуллуш ю аьлла. ТӀаккха как раз и цу Горбачева аьлла йолу и договор подписать дан Москва бахана болу хьалхабевлла леларш, цу хенахь Завгаев вара цуьнан гонахь болу, мел вара цхьа а сан иттех, пхийттех стаг цига баханарш, цига дӀа а бахана шаьш тӀеэцна долу хӀума дуй оцара. Массарна хаа деза, махкахь болчарна хаа деза, шаьш тӀеэцна долу сацам буй, Верховный Совет вай, общенациональный съезд тӀеэцна болу сацам. Цунна шаьш тӀеэцна, юха а бирзина, догӀу ГКЧП тӀеэцна, ГКЧП юй, оцу хӀуманна тӀехьа цига цу агӀор бирзина, гӀазкхи ма-аллара, предательство яийна, цигара юхабаьхкира уьш. Вай кхин еррига дуьнен тӀе йолу низамца, низамца вай пачхьалкх кхуллур ю, Конфедерация Союз Советских Суверенных Республик кхуллур ю аьлла, дӀааьлла хӀуманна дуьхьал а бевлла, цӀе Горбачева дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь тӀелаьтташ барш. Уьш дӀа ма лаьцна, цаьрца дӀа а бахана, шаьш тӀелаьцна долу, вай халкъо тӀелаьцна долу сацам массо а дуьхьал а бевлла, оцу коьрта бехаш болу и нах буй цара, ас буй цӀе яхнарш, Завгаев, цуьнан гонахь болуш. Цара предать йира и декларацеш. И сацам бара цхьаъ хьалха баьхкинарг, общенациональный съезд дерриг дуьнен тӀехь болу нах гул а бина, вай хӀора эзар стагах цхьацца векал. Цара тӀеэцна болу сацамей, шаьш Верховный Совет цу хенахь действующий тӀеэцна болу сацамей, цуьнан шаьш динчунна дуьхьал а бевлла, хӀара ша халкъана хьалха, шаьш динчу хьалхана, даже оцу Верховный Совет болу депутаташ, иштта шуна дагадогӀур ду, хӀетта хенахь Ӏийначу тӀехь минот галчохь Ӏаш цхьа воккха сагай, цхьа зудай дара, цхьа гали санна цхьа тӀоьрмиг бара церан. Цу чу туьйсуш, и шайн документаш дуй, Верховный Совет, и документ чу туьйсуш, хӀара предательство ю аьлла, дӀаболур бу шаьш аьлла, чу туьйсуш дара. Схьахетарехь, 60 далехь я 50 далехь документ чу туьйсуш лаьтташ дара. Дерриг халкъ айаделла, аша лелош дара хӀун ду, тӀеэцна болу хӀара сацам бу, окху сацамца шу чекх ца долуш, шу бахана, шу аша цигахь латтийнарг хӀун ду аьлла, реза боцуш, дерриг халкъ айаделла дара. И ас исполком, общенациональный съезда кхоьллина исполком яра. Оцу исполкома цо иза поддержать дира, аша лелош дара нийса дац аьлла. Иштта и Верховный Совет ша дӀаяла а гӀерташ, 6 сентября, 6 сентября 91-го года ду иза, цара шайн полномочия сложить йира. ТӀаккха иштта и хӀума долчу хенахь, тӀаккха исполком ОКЧН и депутаташ буй, оцу Верховный Совет хилла болу чуьра депутаташ, Верховный Совет РСФСР хилла болу депутаташ, Верховный Совет СССР хилла болу цхьацца болу, кӀезиг дукха массо бацара, пхиъ, ялх, ворхӀ саг, иштта хила мегаш бара, хӀора мегаш дац, кхаа уровнехь. Уьш юкъе а баьлла, цаьрга законаш тӀеийцина. Закон о выборах, закон о гражданстве, закон о президенте, кхидер дар-дар, и массо тӀеэцна. 27 октября 91-го года вай составе России доллушехь, вай тӀеэцна сацам бара вай пачхьалкх вай меттаоттуш ю аьлла. Вай пачхьалкх меттаоттуш ю аьлла тӀеэцначул тӀаьхьа вай кхоьллина пачхьалкх массо а структура яра, массо а структура. Дуьнен тӀе любой пачхьалкх санна. Президент, парламент, кабинет министров, орган местного самоуправления, тӀаккха важа йолу массо а действующая территория, герб, гимн, массо а ма, ас яра хӀунда дуьйцу аьлча, хӀора яра гулделча хӀунда дуьйцу аьлча, яра диц ца дилийта вай нахана, яра коьрта чу даьхна, яра доцуш санна хӀуманаш дуьйцу дена. Оцу цӀахь а, кхечанхьа а, арахь вай мостагӀа болчара вай, особенно Кремлю дуьйцуш ду и хӀума. Кремлю, вай мостагӀа йолу Кремлю дуьйцуш хилча вай иза иштта долуш дан дӀа ца аьлла, ца долу. ТӀаккха иштта и хӀума вай пачхьалкх кхолла а кхоьллина, и цу хенахь дан хӀунда дира аьлча, и пачхьалкх вай дӀа хӀунда кхайкхира аьлча, цара лелош дара чӀогӀа галдаьлла хӀума дара. Галдалар хӀун дара церан аьлча, хӀокхара баха а бахана, хӀара иштта хийцамаш бо аьлла тӀеэцначул деклараци, сацамаш буй, иштта Ӏийр ду вай аьлла, иштта и болх бийр бу аьлла. ХӀокхара и лелачул тӀаьхьа Совет Союзе юкъа догӀуш делахь, апрель баттахь 90-го года хӀара тӀеэцна кхо закон дара, вай союзный республика шен, автономный республика шен цхьана Ӏекъан тӀехь ю аьлла, уровень, статус цхьаъ ю аьлла. И статус цхьаъ ю аьллачу хенахь вай махкахь цу Верховный Совет тӀеэцна долу специальный закон дара о новом статусе. Новый статус республика вай хилча, цул тӀаьхьа цу коьртахь Ӏаш барш буй, хьалха йолу дӀаяьлла статус дӀаяьлча цигахь оцу коьртахь Ӏен йиш йолуш бацара. И Ӏен йиш боцуш бен, вай цигахь переговораш, выбораш йина, хаьржина и Ӏедал дара вай. ТӀаккха Ӏедал хилча, вай оцу пачхьалкх юкъера, оцу Советс юкъера, Советс составе юкъера арадовла йиш йолуш дацара вай цу хенахь. ТӀаккха и сацам лаьттачу хенахь, цара тӀеэцча цу хенахь массара декларацеш яра Верховный Советаш, кхечара, вайчара тӀеэцнарг ас йийцира шуьга. ТӀаккха и Верховный Совет РСФСР ю, цунах лаьцна дуьйцу, вуьйш республикаш вай юьйцур яц, вукхара и санна дар дира. Цара цу хенахь эццехь хийца езаш йолу оцу РСФСР 16 автономный республика яра, по статусу, по закону уже союзный республика хилла. Амма цара шайн Ӏедал хийца ца хийцийтира, оцу РСФСР коьрта Ӏаш волу Ельцина цара цигара долу Ӏедал хийца а хийца, керла Ӏедал оцу махкаш харж ца харжийтира. Например, Дагестан, Калмыкия, Татарстан, кхечанхьа ерриг 16 яра, уьш вай яра юкъа юьйш. А цаьрца хийца а ца хуьйцуьйтуш, царна дуьхьал болх бина оцу Ельцино. Цунна гонахь болчара шаьш шайн цигахь хьалха хилла болу коммунисташ буй, уьш автономный республика хилла болу коммунисташ буй. Уьш цаьрца и Совет Союз цӀа хьалха цара дӀайоккхуш ю аьлла, 91-м году цӀа хьалха Беловодский пуща бахьана шу Беларусь цигахь барт бина, цул тӀаьхьа 25 декабря 91-го года шаьш Совет Союз дӀаяккха аьлла, цара шайн бакъо йоцчохь и сацам тӀеийцира. Аса хӀунда дуьйцу аьлча, массарна ца хуучарна хаийта дуьйцу. Цара и тӀеэцначул тӀаьхьа, и сацам тӀеэцна, иша Ӏахьеъча, и паччахь йолу, и пачхьалкх ю СССР, и дӀаелира. Цуьнан законаш, цуьнан низамаш массо а дӀаделира. Уьш дӀадаьллачул тӀаьхьа вай дуьнен долу международное правовое поле цу юкъа нийсаделира вай. Вуьйш цу юкъа нийса ма деллинехь, хӀора халкъан бакъо ю принцип международного права о праве народа на самоопределение. Оцу принципе хьаьжжина хӀора халкъо шена Ӏедал кхолла, шена, значит, пачхьалкх кхолла бакъо йолуш ю и принцип. ТӀаккха и принцип муха ю аьлча, оцу хьо хӀинца, оцу любой халкъ дуй, мила долу халкъ, любой балахь долу пачхьалкх юкъера арадала царна лууш хилча халкъо, оцу коьрта долу Ӏедал цуьнгара хатта ма безаш ду. Амма вайна Дала хьаделла рицкъ дара цу хенахь и тӀехь тӀеоьттина долу коьрта Ӏедал дуй, и СССР тӀера дӀа а иккхина, дӀа а яьлла, цуьнан низам дӀа а даьлла, вай паргӀатдевлла дара. И хӀума вайна хаа деза. И паргӀатдевлла, вай цу хенахь вай Ӏедал массо а, ас ма-аллара, кхолла-кхуьлла дӀауьттучул тӀаьхьа, вуьйш и республикаш ю, и автономи хиларш, сай РСФСР-ш юьйцу ас. Церан и статус ма яра, и статус хилча цаьрга и цара шайн я республикаш, я Ӏедал ца хезара, я по статусу выбораш ца йира, ца йича, оцу Ельцин цаьрца, хьала Якути ялар, я Башкир яр, кхечара, вукхара, массаьрца коммунисташ бахуш бара цаьрца коьрта Ӏемина. И цига баьхна болу коммунисташца барт бина цара, и тӀера СССР дӀа ма яьллинехь, 31 марта 92 года подписать им так называемый федеративный договор, шаьш Федеративная Республика Российской Федерации кхуллу шаьш аьлла, цара хаам буй, дерриг дуьйна дӀакхайкхира. Цара динарг нийса дацара, хӀунда дацара аьлча, и махкахьа оцу Совет Союза и Ӏедал тӀера дӀадаьллачул тӀаьхьа, церан низам дӀадаьлла дара. ТӀаккха цундела окху ас дуьйцуш йолу и пачхьалкхаш шайн, и республикаш Совет Союзе, РСФСР юкъах хиларш юьйцу вай. Церан бакъо яра шайн я луучу агӀора пачхьалкх кхолла. Шайн луъухь пачхьалкх кхолла, шайн луъухь кхечу пачхьалкх юкъа даха, шайн луъухь кхечу пачхьалкхца барта а бахьа, конфедерация. И цара дан а ца дойтуш, церан бух, церан бакъо дӀа а яьккхина, Ельцина, цара я, и Совет Союз юхочу хенахь, дӀакъастор ду, хӀинца дӀакъастор, цул тӀаьхьа цхьаьна кхета аьлла, и разойтись, чтоб затем сойтись. ГӀазкхийн маттахь и а дина, цара шайн бакъо йоццушехь и Совет Союза йохийна дӀа а яьккхира цара, бакъо церан хилла хӀун дара аьлча, оцу Совет Союзехь закон дара, и муха хила деза аьлла. Цу юкъера республикаш ара йолуш хенахь цара хӀун дан деза аьлла. И закон, конституци яра. Цу тӀехь яздина дара, ара йолуш йолу республика. Массо а ара яьлча, ши республика йисча, шиъ даже. 20, 22, 25 яра кхаьчна, и шиъ йисча, и Совет Союз юсуш ю, амма иштта цхьаъ йисча, тӀаккха дӀайолуш ю аьлла дерг. ХӀокхара кхаа республика бахьа а бахана цигахь, ша Совет Союз юхо аьлла, и бал бина, ас хӀара хӀунда дуьйцу аьлча, вайна тӀебеана болу бала, окхара лелош болу баа цига Ӏохуьйсуш цхьацца наха хабарш йийцара, иза муха ду аьлла дийца лууш ву сан хаийта. ТӀаккха цара и динчул тӀаьхьа, цара и РСФСР кхуллуша, цара хӀун дира аьлча, кхоьллина йолу пачхьалкх, Российская Федерация, бакъо йолуш яцара. ХӀунда яцара аьлча, оцу халкъаш дуй, цу юкъахь долу халкъаш, цара юкъе дахийтина. Цара оцу халкъаша, царна метта куьг яздинарг хьалха халкъера, коммунистический Совет Союзаш хенахь, коьрта болуш, первый секретарь ЦК партии церан балехь, цара куьгаш тӀе яздина дера. А церан яздо бакъо яцара, церан статус яцара оццул лекха. Церан статус автономный республика яцара, церан статус союзный хилча, цара шайн и хӀума дӀанийсса дира. Цул тӀаьхьа Совет Союз дӀаяьллачул тӀаьхьа цара оцу цаьрга, оцу коммунисташа юха а куьг тухийна, и тахана йолу Российская Федерация, Россия кхоллира цара. То есть цара кхоьллина пачхьалкх бакъо йолуш, дуьненан долу низамца бакъо йолуш яцара. Амма цхьа хаа ала хаа деза вайн массара, цара 31 марта 92 года кхоьллира иза. А вай пачхьалкх, и Совет Союз дӀа ма яьллинехь, вай 12 марта, хьай, ХӀокхара 31 марта бен ца хуьлу, а вай 12 марта 92 года вай конституцию тӀелецира, тӀеийцира вай парламент. Суверенное и независимое демократическое правовое государство ю аьлла, Чеченская Республика. ТӀаккха иштта вай тӀеэцна и РСФСР кхоллалехь, иза кхоллалехь, вай хьалха, цул хьалха вай паччахь дӀакхайкхина ю. Вай иза дӀа а кхайкхина, паччахь иштта и вай хӀокху лаьтташ хенахь, хӀокхара шайна хеттачу агӀор йо дерза а дина, и РСФСР кхоьллинчул тӀаьхьа цигахь Верховный Совет Ӏаш волу Хасбулатов коьрта а волуш, хӀокхара дӀа а деана, цунна дуьхьал а бевлла, дӀаваккха вуьйш Верховный Совет дӀаяккха коьрта, юха и импери кхола гӀерташ къамелаш дара цара деш дара. ХӀокхара дийцинарг лелош дара Ельцино, цара лелош дара нийса дац аьлла, дуьхьал яьллера и РСФСР, Верховный Совет. Хотя вайца бала болуш бацахь, шайна юкъе дара церан. ТӀаккха и Верховный Советан тоьпаш а тоьхна цара, йоккхий тоьпаш а тоьхна, танкаш чу а яьлла, уьш масала 6000 хилла стаг бен а вийна, и Верховный Совет хьалха бехаш болу Хасбулатов, вуьйш болу Руцкой, Муцкой вице-президент, уьш массо а лаца а лелла, чубуьхкура цара. Дицделла хир ду нахана, кегий нахана а хуур дац иза, и хӀуманаш. ТӀаккха уьш чу а буьйхкина, чу бахкийра цара. ТӀаккха цара лелош дара муха ду, хӀунда аьлла Верховный Совет, кхечара дов дуьйцучу хенахь, Конституционный суд яра РСФСР, цу хенахь Конституционный суд яра. Оцу Конституционный суд тӀеийцира, суд ю, цо тӀеийцира сацам. Ельцино лелош дара нийса дац, иза харцахь ву, иза балхара дӀаваккха веза аьлла. Иштта оьттина хьал дара, иштта и гӀуллакх долу дена, цу хенахь доккха къовсам а баьлла, и Хасбулатов, Руцкой иштта тӀаккха арабовлийтира цара, цигара арабовлийтира цара иза. Ца хӀун а дича, кхин гӀуллакх ца хууш. Ара а бовлийтина цара, цул тӀаьхьа цара хӀун дина аьлча, хилла йолу и конституци, шаьш йина йолу и договор федеративный, иза массо а дӀа а яьккхина цара, 12 декабря 93 года ду иза. Цара тӀеийцира бакъо йоццушехь, шайн тӀеэца бакъо йоццушехь, путём опроса населения конституци тӀеийцира цара. И шаьш тӀеэцначу конституци чу цара Чеченская военная республика в составе России аьлла вай хаьттина хӀума а доцуш, вай церан и федеративный договор подписать дина доццушехь, вай цара хьалха вайн пачхьалкх кхоьллина йолушехь, оцара яхьа дахьа а даьхьна, вай цу юкъа а яздина, вай в составе России ду аьлла, шайн конституци юкъа яздира цара. И бакъо йолуш хӀума дац, хӀокху дуьнен тӀе лаьтташ хьоле хьаьжча санна, дуьнен тӀе хьал лаьтташ хьоле санна, цара Америкай, Франци, Германи, Китай юкъа яьжча санна, иштта бакъо йоцуш хӀума дара цара вайна дуьхьал динарг дуьненан низамца лаьтташ. Цундела и низам лардар, цу тӀехь вай латтар вайна чӀогӀа важный хӀума ду, чӀогӀа вайна оьшуш хӀума ду цу тӀехь. Иза оьшуш дац, иза ду дуьйцучара дуьйцуш дара, цара шаьш хӀун дуьйцу цхьа а, я оцу Россия бохучунна цу тӀехь эттина лаьтташ бу уьш. Оцу наха дуьйцу ас. ТӀаккха цара и динчул тӀаьхьа вайна в составе России вай ду аьлла цара дӀаяздича, дерриг дуьнен тӀехь вайна цара ца дуьйцуш хӀума дацара. Вай пачхьалкх кхоьллина а дацара цу хенахь. Вай массо а агӀора паргӀато яра цу хенахь. Мела а далехь, кха цара вай тӀом бахьаш чу баьхкира уьш 91 году. Чу а баьхкина, вай президент, вай Ӏедал дӀалоцур ду аьлла, кеманца шайн десантникаш баьлла. И чу баьхкича, вайн халкъ ара а даьлла, массо а агӀор уьш лаца а лаьцна чу а буьйхкина массанхьа а, цул тӀаьхьа цара дехар дича, гӀазкхаша шайн бац аьлла шаьхьа, уьш гучубаьхна, дӀабелира уьш гӀазкхина. ХӀунда дӀа хӀунда белира аьлча, вай бартахь машар болуш Ӏе деза, оха кхоьллина пачхьалкх и лела ма де аьлла. ТӀаккха шолгӀа иштта чу баьхкира уьш. ШолгӀа чу баьхкира ингушско-осетинский конфликт аьлла. Цига чу баьхкича хенахь юха дӀаарабехира уьш. ТӀаккха кхузткъа ноябре 26-го юха чу баьхкира уьш, шина-кхаа агӀор танкаш кхин яра аьлла, гӀазкхий, тӀаккха я цхьацца йолу оппозициял, милаш бу уьш, коммунисташ бу, хьалха хилла болу руководитель, Завгаевс, кхиберш, уьш церан кепара нах буй, уьш чу а баьхкина, гӀазкхий танк чу а боху, чу а баьхкина, и чу баьхча, юха а вайн халкъ ара а даьлла, тоьхна, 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 уьш Ӏа хӀаллакбина, Церан болу массо церан офицераш, церан массо гучубаьхна дерриг дуьне дӀагайтира цара лелош дерг хӀун ду аьлла. ТӀаккха юха а цара иштта дӀабехча, цара хьаоьхуш церан депутаташ, Жириновский, кхин вара, Рыбкин, ца Рыбкин, цхьа а цига ца вогӀуш, цхьа а вацара, массо а вай машар а дина, бартахь Ӏер ду, хӀинцачул тӀаьхьа вайн юкъаметтиг нийса ер ю аьлла, къамелаш а деш цара. ТӀаккха цаьрга цига лаьцна болу, пленный болу церан гӀазкхийн салташ, офицераш, иштта массо а танкаш баьхна дӀа а белла, юха царах теша а тешна, вай царах тешаш ма дацара, мела а, хӀун а дича а цхьа нислур дацара аьлла. Юха и церан лаьцна болу пленный барш дӀа а белла, юха иштта дӀабеллара цара, дӀабахийтира. Цул тӀаьхьа декабре, 11 декабря 94-го года йохка кечбелла аша пхи агӀора, и дерриг шайн долуш долу эскар чу а далийна цара, с декабря 11 по декабрь 96-го года, ши шой ах шарахь вай халкъана тӀера ца тӀе ца деш цхьа а таӀзар дацара. ТӀеетташ бомбаш, снарядаш, цара ца лелош хӀума дацара, нах байира цаьрга, бераш, кхидерг. Хьало, цара-маза, гара-маза олуш цхьаццал автобаза кхечахь цига дӀаитта а беш, вай нахана иштта расстрелить муха бан Ӏуьйдуш, дӀаӀуьйдуш, хӀокхунна тоьхнара, хӀокхуза тоьхна аьлла, хьала муха олу, цхьа афиша санна, цу тӀехь вийна, ца вийна хьовш, иллеш, и къиза латтош. Хьало цхьаццайолу, хӀуьйсара, тюрьмаш, Чернокозово, кхин цигахь дӀа а буьгуш, нах хьийзош, байаш, байаш, байаш лаьтташ дара нах. Цара ца деш, хӀума ца дитира вайн долчара, амма вай халкъ айаделла цу хенахь, хӀокхара я дала деза вай, я уьш арабаха беза, хӀара хӀун чума ю аьлла, халкъ ара а даьлла, хьалха вайн долу Ӏедал коьрта а долуш, царна дуьхьало йира. Дуьхьал а йолу цкъа хьалха 3-го, 6 марта 96-го года ду иза, цу тӀе хьалха президент волу Дудаев хьалха а ваьлла, гӀала чу а бан, гӀала хьа а лаьцна, кхаа-диъ дийнахь латтийра, цаьрга мел долуш долу герз а, кхера хӀума хьа а яьккхина, хӀара гӀала лоццуш хьаьнна иштта лаца еза вай аьлла. Иза пробный вариант яра иза. Цул тӀаьхьа иштта Жохар президент дӀавалар нисделлара. И дӀаваьллачу август баттахь 96-го года юха оцу планца, и санна йолу план юха разработать дина вайн эскара, тӀаккха вайн халкъа айаделла, и церан лелла и эскар ӀатаӀийра вай. ӀатаӀа а дина, лаца а лаьцна, царна бензин доьттина, керосин доьттина, чу Ӏаш, лечу Ӏаш болчу хьалабаго беза аьлла, и уьйр йолчу хенахь, хӀинца а цаьрца дуьненан хьалха нийса хир дац, окхара машарца гӀуллакх дӀанийсалуш гӀо хир ду аьлла лаьтташ долчу хенахь, цаьрца машар бан аьлла, хьавеана, и эскар арадаккха аьлла, церан генерал Лебедь вара, Совет Безопасности секретарь ву аьлла. Цо иза арадоккхур ду аьлла, и къамел а деш, тӀаккха и эскар цара арадаьккхира, иза арадаьккхинчул тӀаьхьа цара 31 августа 96-го года цара подписать йира Хасавюрт соглашение. А цара Хасавюрт соглашение подписать дан оьшуш яцара, хӀунда яцара аьлча, и эскар арадоккхучу хенахь, иза арадаккхар барт хиллачу хенахь, кхидӀа дийца дезаш дацара. Вай цига хьалхаваьлла, цунах и болх бе аьлла хьалхаваьлла, ара начальник штаба вооружённых сил Масхадов Аслан вара, церан хьалха Лебедь вара. ТӀаккха цунна гоьнахь, вайчарна гоьнахь, цара Лебедь дуьхьа баьхна нах бара, цара и соглашение аьлла цхьа документаш подписать дира цара. Цара подписать дина документаш вайна эшам болуш дара. Вайна, вайн халкъана, вайн халкъо тӀеэцна хӀуманна эшам болуш дара. И эшам болуш хӀун дара аьлча, цу тӀехь цара яздеш дара: вайн пачхьалкх яц, и пачхьалкх, значит, пхи шо даьлча, цул тӀаьхьа статус хьовсур ду вай аьлла. А вай пачхьалкх тӀеэцначу хенахь, 91-м году цу хенахь, вайн халкъо берриг вай ма-дийццара, и общенациональный съезд, кхидӀа а выбораш йина, цул тӀаьхьа указ президента даьлла о статусе. Цул тӀаьхьа 1 ноября, шолгӀачу дийнахь, парламенто и статус, указ президента утвердить дина, вай государственный статус йолуш яра, хӀокхара пхеа шарна юхайоккхуш яра, гӀазкхаша юхайоккхуш яра иза. ТӀаккха вай переговорщик, и шай, вай дӀабаханарш, кхин башха оцу хӀуманна тӀехь, цу тӀехь вай кхин ахь аьлла чӀогӀа кхеташ дацара, кхечу далахь, децахь, цунах вайна зулам хуьлуш, цу тӀехь дерзаш дара и хӀума. Цара хӀета хӀун а дича, цунах вайна пайда хилар хӀун дара аьлча, и эскар ара ца даьккхира цара 31 декабря 96-го года арадаьккхира цара. ХӀинца дуьйцуш цхьацца къамелаш ду цхьацца болчара. Эскар арадаккха эш дацара, арадаккха эш дацара, я арадаьккхича, вай цунах цул тӀаьхьа выбораш ян эш дацара аьлла. Амма иштта дац, хӀунда дац аьлча, цу хенахь цара и эскар ара ца даьккхича, вай цхьа а выбораш ян йиш яцара. Аш тола а тоьллаш ара а даьхна, выбораш ян оьшуш яцара аьлла, нийса дац, хӀунда дац? Вай закон ду даьккхина цу хенахь, декабре 94-го года. Вай махкара цхьа мостагӀа, цхьа ког баьккхина салти хилча, вай выбораш е бакъо яц аьлла. Цундела вай и выбораш е бакъо яцара, и эскар ара ца даьккхича, и выбораш ца йича а бакъо яцара вай, дуьненна хьалха, вай уже хан дӀаяьллера, хьалха президент дӀаваьлла вара, хӀинца керла президент харжа везаш вара. Иштта и хӀума нисделла, вай выбораш йира цу хенахь. Цундела и къамел дешчаьрга ду ас и деш долу къамел. Закон, специальный закон дара цу хенахь даьккхина. Иштта и хӀума а хилла, цара и хӀун а дича, хӀокхара и подписать динехь, хӀокхара подписать динехь, кхечо президенто, кхечо любойчо, муьлххачо вай Ӏеде болу куьйгалхой буй, орган власти дар, парламент, президент, кхе подписать дича, вайн тӀеэцна йолу конституци, иза догӀуш ца хилча, цунна мехе дацара, не имеет юридической силы аьлла, статья 4 ю вай конституци йолуш. И статья 4-ца лаьтташ цара тӀе яздина долу и Хасавюрт соглашенеш ю, и цхьа агӀора нислуш яцара, цара тӀеэцча ца эццай вай цунах ларам болуш хӀума дацара. ТӀаккха массара иза Хасавюрт соглашение и доккха хӀума ду олу, вай цунах мах бан безаш хӀума дац иза, вай цунах мах бан безаш дара, хӀунда аьлча эскар вай арадаккхар ду. Цул тӀаьхьа 97-м году Масхадов куьйгалла а волуш Москва, Ельцин подписать йира договор о мире. И договор о мире подписать йина, цу хенахь юха хӀун а дина, и шайн бозбуунчалла а дина, вайна юха хьовзийна, юхадерзина кхечу агӀор шайн цхьанхьа пайда болчу агӀор хьовзийна и хӀума лелийра цара. Иштта хӀуманаш дара ала гӀерта со оццунах, оццу вай дуьйцуш хӀума дуй, цунах дара хӀума иштта ду. ТӀаккха и лелийначул тӀаьхьа вайна выбораш йира, вай халкъ выбораш йира. Вай халкъа президент, парламент, кхин йолу массо а органаш харжа а хаьржина, вай болх бан дӀа а уьттуша, президента цаьрца ас ма-аллара и договор подписать дина лаьтташ хенахь, и договор уже, и договор цунна подписать дина, и договор хӀун ду аьлча, договор президент подписать дича, цунах тоам болуш ца хуьлу, иза ратифицировать дан деза. Дуьнен тӀехь массанхьа международный право долуш иза. Иза ратифицировать вайн парламенто дира иза. Вайн парламент тӀе а лаьцна сацам бира, что ратифицируем договор, подтвердит парламент, подтвердил договор о мире аьлла. А Россия Ӏедало иза подтвердить ца, церан думас иза подтвердить ца дира. Царна и ду луш дацара, то есть цара иза алар хӀун дара аьлча, шаьш деш долу къамел, шаьш подписать дина договор о мире, иза шаьш чекхдаккхар доцийла хууш дара церан. Цара и подписать динерехь, ратифицировать динерехь, иза закон хуьлура, Российской Федерацин закон хуьлура, церан конституци санна, важа санна, церан закон аьлла дӀахӀуттура иза. Цара и дан ца дира, иза а вайна хаа дезаш ду. Иштта хӀуманаш цара лела а дина, тӀаккха вай махкана цара го а бина, юха а массо а агӀор го а бина цара, аравала а, чувала а ца вуьтуш, оха Европе долу цхьацца йолу пачхьалкхаш вайна кечдина, цхьацца долу гулйина рицкъа а дара, тӀедуха а, куга духа а, даа а аьлла, йоккха ангараш хьал на границе с Россией латташ. И ангараш юьттина лаьтташ, цара шайга хьая аьлла, гӀазкхаша шайга дӀаехаш, хӀокхара дӀа ца луш, цара и вайн кхочушдийр йоцу хууш, иштта цара дӀа а ца лаьтташ дара иза, и хӀума. ТӀаккха иштта и хӀума а долуш, юха оццу хенахь, юха а дуьйцуш долу цхьацца хӀуманаш ду, ас со цу хенахь, со оцу Ӏаьрде а лаьттина дена, сайна иза довза а довза дена, тӀаьхьа бохучарна, хӀинца тӀаьхьа болчарна, окхара дуьйцучарна, бакъдар бакъ ду, харцдар харц ду, шуна хаийта воллу со. ТӀаккха иштта и положение лаьтташ хенахь, Цара вайна юкъе питана тесира, вай халкъо латтош дан, лелийна вай бусурба дац, вай мунафикаш ду, кхидар ду, вордар ду, Ӏедал, муха яр, дин кхечу агӀор хила деза аьлла. Юьртахь маьждиг хилча, йисте кхин маьждиг а деш, вай цхьа а агӀор вай нийса доцуш, дуьнен тӀехь вай лелла дайша массо а мелла а харса а бу, иштта бусурба ца хила аьлла. Цунах дукха юкъаметтиг юхуш вайна юкъе тесна питана дара ас. Вай ворхӀе да хьаваьлча дийнан дуьйнахь, бӀе шарахь вай хьадеана долу хӀума, и нийса дац аьлла, вайна юкъе питана тесна, гӀазкхел харцахь бу аша аьлла, юкъаметтиг питана тесна, цунах аьтту а баьлла, гӀазкхи чу а баьхкина, юха вайна тӀом бахьа чу а баьхкина, вайн мохк дӀалецира. Цу хенахь вай дукха нах белла бара, дукха нах хӀаллакбина бара, дерриг вай юьрташ, вай гӀаланаш массо а йохийна яра. Иштта йохийна уьш хилча, цу гӀаланашна, оцунна цхьа а кхин яра ду аьлла, дан хӀума доцуша, лаьттачу хенахь юха а чу а баьхкина цара, цул тӀаьхьа и президент, вай президент вийра цара, Масхадов вийра цара тӀаккха. Вай и хӀуманаш хаа дезаш ду, вайца латтийнарг харцо ю, оха дуьнен долу низамца вай кхоьллина вай пачхьалкх ю. Вай оцу вай хилла хьалха вай кхоьллина пачхьалкх цу бух тӀе вай ца лаьттехьа, вай низам хӀун ду хууш дац аьлла, дерриг дуьнен тӀехь цӀе дӀаяхийта гӀерташ лелаш бу уьш. Вай пачхьалкх кхуллур ду аьлла халкъ а дац олу. Вай тайпанаш, тукхамаш, разного рода хьал 500, 600, 700 шарахь хилла Ӏийнел цхьа племенаш ю, цу терахь ду шерх халкъ дац аьлла, и хӀума тӀе а далийна, и дуьйцуш бу уьш оха дерриг дуьненахь, вай мостагӀа ю вай гӀазкхий. ГӀазкхий вай аьлча, вай мостагӀа. И хӀуманаш вайна хаа деза. Вай саца, вай халкъ дуьнен тӀехь деба, метта оттийта, вай лелочу хӀума тӀехь лелош дара. Оцу низам тӀехь вай ца лаьттехьа, вайна хаа деза, оцу Российской Федерация ю, хӀинца кхоьллина Российской Федерация. Цара и Совет Союза шаьш йохийна, шаьш хӀаллакьхина, дӀа а яьккхина, и вайн коча а дахийтина, и пал хьийзийта бу уьш. И хӀума хаа деза вай нахана. ХӀара дийца кхин а дуккха а ду, шун хаттарш далахь, оцу хаттаршна жоп дала тхо кийча ду. Баркалла шуна, Аслан, дукха дийцинехь, хӀара эшанаш ду аьлла хеташ ву со. Баркалла, Аслан. Баркалла, Ӏайса, вуьшта ду, Дела реза хуьлда. Баркалла. Зубайр, дира кхузахь хӀинца хьакхеллачарна. Троллаш дӀа а ца байъина ас, цундела ца жиммал. Я слышал, бо Зубайрс, как Бугаев Абдул в 1991 году выступал против референдума в Чечено-Ингушской Республике о введении поста президента в России. Он говорил, ЧИР не входит в Россию. У него совесть есть? Вопрос риторический, ну, что вы скажете по этому поводу? Это слышал не только ты, это слышали все мы, потому что цу хенахь гӀазкхийн маттахь жоп ло ас цо хаьттина дела. Потому что в то время действительно цара и, ас ма-аллара, и пачхьалкх кхолла гӀерташ, когда они тогда, значит, Совет Союз был, и тогда Совет Союз хотел, Горбачев хотел переформатировать его в демократическую конфедерацию, так? И когда они это делали, в тот момент вот готовился провести этот референдум СССР, РСФСР, и тогда даже тогда избирался этот президент РСФСР, да, и в то время Верховный Совет Чечено-Ингушской Республики выступал против этого, в том числе Бугаев сам выступал действительно против этого референдума, это правда, да. А теперь у него совесть есть или нет, это уже вопрос другой такой. Видимо, он сейчас не может об этом говорить и повторяться не может. Это было, это правда. Сейчас. Так, собар делаш. ХӀара платная тролльш чу йогӀу. Так. так, так, так. Аят, хӀинца къийсамаш бу-кх массара лаьтташ, буьйцуш, дуьйцуш, хӀинца цхьацца болчара Россия юхавар ю, екъа еза, юхавар ю хӀара боху, цхьаммо цхьана и боху вукхара Россия юхаян гӀерташ бац, суна иштта хета, Россия юхаян гӀерташ бац, и гӀелъян гӀерташ бу. ГӀел а йина, и цергаш шайна юьйхуш йолу цергаш хьаяхна, а вайна юьйхуш ерш Ӏадайитина, хӀинццалц ма-хиллара, цхьа диктаторский режим иштта дӀа а хӀоттина, ну, шайна муьтӀахь волу диктатор, наш диктатор бохуш долу. Цунах хӀун аьлла хета хьуна, иштта, и оцу тӀе боьлхуш бу аша, цхьа план йолуш, стратеги йолуш дуьйга а ца деш. Разные группы. Мила бу цо буьйцуш берш примерно? Ас хоьтту хьоьга иза. Ну, вообще, Запад юьйцу, Запад. Запад юй, то, что цхьа Россия эша гӀерташ ба, эша гӀерташ бу уьш, ну, полностью дӀаяхха гӀерташ бац, просто гӀелйина, цергаш дӀа а яхна, Бесос эларх, гӀелъян гӀерташ бу аьлла, тӀаккха олу иза, тӀаккха хӀун аьлла хета хьуна? Россия йохийна совсем дӀаяккха гӀерташ, и план йолуш яц Запад, вайн массарна хууш долуш. ТӀаккха и цхьацца болу вайн деятельш буй кхуза, арахь барш, кхечахь барш, уьш массо а цӀа а бахьана, и цигара пачхьалкх, вайн пачхьалкх мукъайоккхур ю аьлла, и ойла йолуш бу. ХӀинца ларчунна, гӀазкхаша Украина беш болу тӀом буй, цунах толам ца баьккхича, вай хӀума гена долуш ду кхиъчул. Тахана вай цундела цигахь вай нах а, вай кӀентий а, вай добровольцы цигахь тӀом беш бу. ТӀаккха оцу Украина вай пачхьалкх дӀалаьцна ю, иза незаконно оккупировать йина, геноцид ду аьлла цара, тӀелаьцна сацам бу. ТӀаккха хӀокхаьрга дуьйцуш цхьацца барш цига а бахана, оха цигара и Ӏедал дӀадоккхур ду, иза а дер дора дан дуьйцуш дара. Иза цӀа латташна реально хӀума ца хета, суна а ца хета, соьца болчу накъосташна ца хета, оцу хӀуманах кхетачарна а ца хета. Вайн цунах хьалха вай тахана Ӏалашо, тахана долу хьоле хьаьжча, Ӏалашо муха ю аьлча, оккха хӀинца вай Украину признание йира-кх вай. И признание санна, оккха дуьнен тӀехь йолу республикаш, пачхьалкхаш, цаьрга вайн признание яйтара и Ӏалашо хила еза вай цкъа хьалха. ТӀаккха Украину признать дича, цу хенахь цара и признать йинчу хенахь, цара и признать йина аьлча, оцу Украине дахьийтина дацара оха дахьийтина долу кехаташ, дина долу къамелаш, оха и кехаташ Польше а дахьийтинера, церан президенте, церан сенате, конгрессе, оха иза Балтийский пачхьалкхаш дахьийтинера, Украине а дахьийтинера. Цу хенахь, 22-м году, массара а церан маттахь, цаьрца къамелаш а динера. ТӀаккха цара Украину бен тӀе ца лецара, и хӀума дуьйцуш, признание цара бен ца йира. Цундела вай хӀинца дуьйцуш дара хӀун ду аьлча, вай пачхьалкх, вай гӀуллакхаца, вай долчу хьолаца, вайца бала болуш ма бац, цхьа а гуш ду кхунна, вайца мел бала бу дуьнен долу хьоле вай гуш ду. Цундела вай коьрта Ӏалашо муха хила еза аьлча, кхечу пачхьалкхе вай признание яр, вай кхоьллина йолу пачхьалкх бакъ йоцуш цара дӀалацар дуй, цара оккупаци яр и признать дина, кхечу пачхьалкхаш и чекхдаккхар арахь долу вай Ӏедал дуй, президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия. Цу оцу тӀехь болх беш ду. Цунах хӀинца лаьтташ долу хьал вайна гуш ду, украинца лаьтташ долу хӀума дуй. И хӀума цхьана агӀор дийзича, цул тӀаьхьа мелла атта хир ду аса аьлла ду, амма иштта далехь, хӀета и болх бан гӀерташ, и дуьйцуш, и яздеш, цхьацца хӀума оцу тӀехь къахьегаш ду тхо. Цунах гӀуллакх хуьлу ца хуьлу, акхарна шайн гӀуллакхне хьалха ма ца хетий, хӀинца боккха кхерам ма бу кхарна лаьтташ берш. ХӀинца Балтийский республике, Польшина, кхечина чу еттар ю шаьш аьлла, чӀагӀбелла дӀаухкуш, Путин цунна гоьнахь барш бу. Ткъа иза иштта хилча, хӀокху арахь вай лаьтташ долу гӀуллакхана, хӀокху арахь хьа а баьхкина, цхьацца болу беженцаш, цхьацца болу деятелаш, цхьацца волу цига Закаевский компани, цхьацца волу блогераш, уьш массо а цара дуьйцуш дара, хӀунда аьлча, вай цӀа а дахана, и цигара пачхьалкх, вайн цӀахь болуш бу, уьш ӀатаьӀа а бина, цига пачхьалкх Ӏедал шаьш дӀаоттур ду аьлла. Окхара цӀа а бахана, царна окхарна далур долуш хӀума ма дац цӀа лаьтташ. Вайн гуш ма ду Украинехь лаьтташ дара, хьала Иранехь лаьтташ дара, дерриг дуьненахь лаьтташ дара, хӀинца дуьне дерриг дага кечдан лаьтташ хьал ду. Вайн коьрта оьшуш дара окху арахьа, вайн Ӏедалца, вайн Ӏедал бух болу нахца, дуьнен тӀехьа и кхуза и цхьа доцу къовсамаш а ца лелош, хьан дуьйла цхьаьна болх бе вайга шайга аьлча, бан а ца беш, буьйлабелла лелаш бу аша ас буьйцуш болу нах. Массо а еш хьекъале а бевлла, массо а Ӏедале баха кечбелла бу. Белхарна Ӏедале лелла а бац, я Ӏедал хӀун ду ца хьа а ца хьа, хьан цол ца яздина кинишкаш иша йийшар. А ца леладо, шайн хӀинца кегий нах бу, хаза лартӀехь далуш агӀор, хӀокху арахьа вайн признание йича, и гӀазкхи цу тӀе дӀабевллачул тӀаьхьа, и бух вайн хилча, иштта оцара признать дина вайн хилча, вайн тӀаккха аьтто хир бу дуьненга вайн пачхьалкх паргӀат а яккха, вайн хилла долу Ӏедал меттаотто. И Ӏалашо коьрта хила езаш, и а ца еш, хӀокху арахь лелаш болу нах буй оцара лелош дара, ас дуьйцуш дара. ХӀокхара луьйш дерш цхьа а шайн Ӏедал, цхьа а доцуш, цхьацца йолу съездаш еш шай, цхьацца йолу из еш шай. Съездаш еш шайн луур де, ну, Ӏедал цӀерах къамелаш дан кхеран цхьа а бакъо яц. Арш массо а Ӏедал цӀерах къамелаш дан гӀерташ, вайн халкъ Ӏедал. Халкъо эрчу Ӏедал тӀера цхьа а цунаха зӀе йолуш бац аша. ЗӀе йолуш болу нах кхуза хьабахкийта болуш бу, царна юкъе со а ву цхьаъ. Вайн халкъо и, вайн парламенто и, вайн президенто эцна специально постановлению в 2003 году, эцна постановление, оцу арахь болх бе, оцу арахь долчу хӀуманна хьажа Ӏаш. Возложить обязанности, значит, организации и проведения всей политической работы от имени парламента. Сан цӀе цу яздина. И шайга дӀааьлла долушшехь, окхара окху агӀор ца хьийзалуш хӀума дац массара, массо а коьрта хан гӀерташ, массо а хӀума дан гӀерташ, окхара дуьйцуш дара шу, массо а аса буьйцуш болу нах, и Закаев хьалха а ваьккхина, дӀадийшина, массо а религиозный государство кхуллур ю ша аьлла лелаш бу. ХӀинца цхьа лелла бу окху 6-7 шарахь. ВорхӀ аьлла, цул хьалха. ТӀаккха йоха, хьала цара хьалха лелийнарш шайн бакъо йоццуш, шайн Ӏедал ду аьлла цара шаьш дӀакхайкхий а деш, леладо а ду, тӀаккха царна тӀаьхьабаьхкина лелаш а гӀазкхий бу, тӀаьхьабаьхкина телевидение, кхиеш, вуьйш, церан аьтту боккхуш. Вайна дуьхьал долу дена, оцу Ӏедало, гӀазкхий Ӏедале вай накъост эшаш дац, вай барт а хилла, вай и болх байта аьлча ца бойтуш дуьхьал бевллера боху, арахь вайн бу аьлла нах. Эш цхьабарш вай Ӏедал оьшуш дац, вай бусалба пачхьалкх хуьлу еза, вай имарат каса оза еза, конфедераци хӀунех хуьлу еза, важа хуьлу еза аьлла, и хӀумаш дуьйцуш лелаш бу. Цара дуьйцуш дерг цхьа а бух болуш хӀума дац, хӀунда дац аьлча, церан цхьа а бух бац, вай цу гӀуллакхана ницкъ боццу, цара бакъо йоцу дела. Халкъо белла, елла бакъо юй церан векалш, цара бен лело бакъо йолуш хӀума дац эм. И хӀума лело гӀерташ, окху арахь долу хӀума дерриг а юха марза а дерзийна, и хӀума лелош бу аша. И шуна ас вийца деш, и Закаев ву цига лелаш волу, и Барт Маршо, иш бу вуьйш, кхин милаш бу уьш, разного рода кхин деятельш бу уьш. И хьалха вай гӀуллакхана, кхин гӀуллакхана цхьа бала а боцуш, дуьхьал лелаш бу царна юкъе. Совца, хӀинца аьлла цара совца. Хьан дуьйла совца, цунах аша къамел дайта вайга олу, къамел до-кх вай, окху чу Ӏахе, къамел дан реза ву-кх со а, кхоьлу. ХӀан-хӀа, шу къайлах къамел дайта олу. Къайлах къамел дан шуьца сан гӀуллакх дац, шун лачкъа хӀума далахь, къайлах шуьца къамел дар дац аьлла ас, хӀинца шолгӀа а дуьйцу ас. Юха а дукха йоцуш и къамелаш дина соьга. Къайлах хӀума дац, нагахь санна Закаев вуьйш прямо къамел дан лууш валахь, хьан дуьйла Ӏахе къамел до вай аьлла, аша лелош дара муха ду аьлла, масийтта цара дина а ду къамел. ХӀан да, ас лаьцна 3000, 4000 цара цхьаьна кхетта, къамелаш до вай аьлча, массо хенахь идда бу уьш, идда хӀунда уьдур аьлча, вай пачхьалкхан низамца къасто деза вай хӀума аьлча, бовдур уьш. А хӀинца а цара лелош дара, и къайлах цаьрца дийца хӀума а дац аьлла гӀерта со. Вай халкъана, вай кегий нахана, болчарна я гӀуллакх дӀахиъча, царна хиъча, цунах пайда хир бу вайна. Оцаьрца къайлах къамел дан гӀуллакх дац, публичный политик олу цо. Цаьрца къайлах публичный хилча, къайлах цаьрца къамел дан сан гӀуллакх дац. Ас деш дара прямо дӀа а олу, аьлла долуш, ас а, со болчу накъостий, Оха дӀааьлча хӀуманна бух бу тхуна бало, хӀун бу аьлча, цу тӀеэцна йолу документаш ду, тӀеэцна йолу конституцию, тӀеэцна йолу разного рода цара лелийна долу, къайлахь лелийна долу, цара тӀеийдина долу документаш харцахь цара лелийна болх бу, цунах аш хӀун леладо аьлча, цунах жоп ца луш, мотт саца лелаш бу уьш. А ца лелаш, дита а дитий и гӀуллакх, вай оцу гӀуллакхана барт хилий, цхьана агӀор дӀадахийта аьлча, дӀа ца бохуш, иштта лаьтташ ду шуна, хьуна, махкахой, хӀокху арахь лаьтташ долу хьал. Цаьрца, цара доцчу хӀуманна тӀаьхьа а дийзина, хьо а, со а, вай царна тӀаьхьа ма дийшинехь, вай динчу хӀуманна, вай лелийначу хӀуманна, вай кхоьллина пачхьалкхана, аса гӀазкхий чу а баьхкина, вайна бина тӀом буй, оцциг оццул байина болу нах массо а хӀуманна, и гӀазкхий Ӏедал, церан мохк, и цара латточу хӀума, уьш бакъбина массо а вай ваьш бехке а дина, ӀатаӀар ду ас. Вай дойла яц. И дан гӀерташ лелаш бу хӀара нах. Шаьш кхеташ балахь, кхеташ бецахь, и лело гӀерташ бу. Иштта хӀума ду-кх ас оцу, мила ву, Зубайр. Баркалла, Дела реза хуьлда. Аят, оцу хаттар кхолладелла аса, ай дуьйцучу хенахь, оцу цуьнга хетта а хӀиттина цхьана кӀанта. Хьажа, хӀинца оцу Украинехь болу тӀемалошна, хӀинца суначул а дика бой Закаев, вой цо хӀун дина, мичахь лелла, тӀом цо ца биний, шадерг а хууш бу и нах, тӀаккха вай хӀора дийнахь дуьйцуш Ӏаш санна, дуьйцу, шозза а дуьйцура. Дукхаза кечаш ду вайгахь опубликовать дина, дукха хӀума ду-кх вайгахь. ТӀаккха оцу Украинехь болу цхьацца болу вай кегий нах оцу Закаевца дӀа а уьдуш, царна суьрташ доху, кхин поддержка еш, иштта бу цигахь цхьацца берш, цхьацца разный. ТӀаккха ойла йинера ас цунна, ванах, и хӀунда лела теша уьш, хӀун бахьана ду теша уьш, иштта лелар, ца хууш ма бац уьш, тӀаккха вай ца дуьйцуш ма дацара, даиман хазахеташ Ӏаш дац кхузахь я ца дуьйцуш я объяснить ца деш, цхьа къорге царна кечаш дала деш, шадолу хӀума дуьйцуш Ӏаш болу. ХӀунда леладо теша аьлча? ТӀаккха и цунах хӀун аьлла хета хьуна, Аят? И нах хьал Дудаев санна шаьш военный бу, цундела тхо лидерш хила деза аьлла хеташ бу уьш. Я Дудаев къомо хаьржина военный хилла яц цхьана хенахь, гражданский ма вара президент волуш хенахь, советский Ӏедалехь вара президент, военный. А кхузахь гражданский вара. Политик лела лууш волу и военный, Украинехь верг шена тӀера военный форма а яьккхина, политический юкъе а вахана лела веза, я военный лела веза. ХӀунда аьлча разделение властей олуш и система ю иза дуьнен чохь вай, но эзар шерашкахь нохчашна юкъахь хилла ю иза, политический центр и силовой центр и, и шиъ и цхьаъ хилла, силовой центр политический центран муьтӀахь а йолуш, хӀара политическийнаг цу военныйчарна муьтӀахь а йолуш, вовшан шай цхьа болх беш ма бу уьш. Но разделение властей, Нохч пайхамар волчу дуьйна дӀайохуш система ю иза, иштта екъа-екъа. Оцу нах и хӀунда лела теша, Аят, и цхьацца берш, хӀун аьлла хета хьуна цунах? Кхетар барий теша уьш, шу цаьрга? Цунах цара беш болу болх бу цигахь дӀа а бахана вай, добровольцаш буй. Цара беш болу болх чӀогӀа мехий вай халкъана, вайна цул мехий дац. Амма оцу полицин хӀума дуй, оцу наха тилбала, ас ма-аллара, хьал вай президенташ барш, вуьйш, кхин барш тилла ма лури оцу хӀуманах тӀаьхьа ца кхуьуш. Вай цу хӀуманаха кхеташ хилча, цхьацца долу хӀуманаш гӀалаташ дуьйла. Оцу гӀалаташ цара дуьйла долу гӀалаташ дуй, цунах вайна, просто вайна цунах цига болу вай тӀемалой буй, царна шайна зуламе хир долчу агӀора и хӀума цара ца лелийча дика хир дара, амма оцу хӀуманна тӀехь тӀаьхьа кхуьуш бац уьш. Цхьацца барш тӀаьхьа кхуьуш хир бу, амма цунна хьалха ваьлла цига лелаш волу хӀара вуй, Закаев шен премьер-министр ву, хӀун аьлла вуй. Цо лелаш дара, цуьнца массо а уьш бертахь бац, цуьнца бертахь хуьлийла дац, цо лелош дара массарна а хууш ду. Цо кхечара лелош дара хууш ду. Амма цхьа хӀума ду, оцу вай хӀуманна тӀехь ду шаьш аьлла цара дӀакхайкхийча, кхин а тӀаьхьа, гӀуллакх дӀадизначул тӀаьхьа, цу бух тӀе вай уьттича нийса хир ду ас. Ца кхетар ду аьлла хета суна. ХӀинца гой хьуна, цу хенахь оццул болх бина, оццул оцу юкъе лелла болу нах буй, оцу хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш бара, кхета ца кхеташ бара. ХӀунда аьлча хӀара закон, хӀара муха ду, международный закон муха ду, важа муха ду, принципы международного права муха ю, ва хӀун яхьа дерг, важа муха ду, важа муха ду, яра цуьнца муха догӀуш ду, хӀара подписать дича хӀун хир ду аьлла, чӀогӀа заковыркаш ю оцу хӀуманна тӀехь. Цундела и гӀазкхий шаьш кхин бӀе шарахь хьалха дуьйна массо а ваьший и шайн говзалш йолуш вай Ӏехо гӀерташ лела, но цундела и ца хилийта вай конституци яздина ду. Вай конституцина, вай халкъан пачхьалкхана дуьхьал даьлла, дуьхьал долуш долу хӀума дуй, хьан а яздой, хьан а дой, и бакъо йолуш яц, дац, цунна юридический сила яц аьлла, дӀахадийна ду ас. Цундела окхара оцу хӀуманах кхеташ балахь дика дара вайна массарна, кхеташ ца хилча, тӀаккха окхарна ара даьлла боккха бехк била бац, ну цунах уьш кхеташ хилча, чӀогӀа пайда хир бара цунах ала гӀерта со. ДӀадахьа дезаш долу и политика ю, дӀаяхьа. Оцунах уьш кхеташ хилча, вай мича некъа тӀе латта деза уьш кхеташ хилча, цига къийсамаш ца беш, а къийсамаш ца бича со боху хьалха бевлла, оцу цхьаболчара дуьйцуш дара, чекхдор доцуш, уьш реза ца хилар шайна юкъера хӀума ду цара дуьйцуш дара ала гӀерта со. Амма Дала мукъалахь кхетар хир бу уьш, и кхета ца кхаьчча, вайна цунах юха зулам хилар бен пайда хир болуш хӀума дац аса, Аслан. Иштта хӀума ду-кх аса. Да, кхузахь хӀинца уггар чӀогӀа оцу видеош тӀехь Джамбетов вара, тӀаккха цхьаккха ву, тоже цхьа гуш даиман, царах лаьцна хеза суна, Закаев вахам тхо, я даша ца деш, я тхуна дош ца хета цо дуьйцург, тхо тхай цхьа гӀуллакх деш ду тхо, типа, чӀогӀа цхьа йоккха план йолуш ду аьлла. ТӀаккха вай Ӏедалан, вай президиуман, вай политический центран хаьий цхьа иштта планаш йолуш цхьа нах буй иштта, шай дийца йиш яла. Цара дуьйцуш дара, ну, ас ала ма элира, цара дуьйцуш дара дуй? Цара дуьйцуш дара и ду, и ду. Оцу Закаевра дуьйцуш дара дуй? Иза дӀа балха цхьанхьа а лелла, цул тӀаьхьа цу балха тӀера дӀа а ваьлла, шен бакъо йоццушехь, тӀом боьдушехь, шен премьер-министр аьлла бакъо йоццушехь, дӀаиккхина, дӀаваьлла ву, кхетий? Цо дуьйцуш цхьаъ ду моьттуш, цо Ӏедале ву ду моьттуш. ХӀокхара дуьйцуш дара, кхуза схьа а баьхкина лела бежанаш бу шаьш, цхьаъ ду, важа ду аьлла, хӀокхара дуьйцуш дара, цхьа а бух болуш хӀума дац, хӀокхара дуьйцуш дара, а буьйцуш барш буй, суна кхета дуьйцуш яла, Барт Маршо, цунна гоьнахь лела нах бу, хӀу бу кхаьчна церан производный. Цара шайна луучу хенахь шаьш Ӏедал ду олу, хӀокху арахь вайн цхьа а Ӏедал дац, вайн пачхьалкх яа яц олу. Шайна луучу хенахь вай статус, хӀунда аьлча референдум ерг ю олу. А вукхара сан статус кхара муха ю? ТӀаккха важа а кхидара олу. Цаьрга аьлла ду, ма леладе, хӀуманаш аьлла ду. Нахана моьттур хир ду цаьрга аьлла дац аьлла. Аьлла ду кхуза аьлла. Ма леладе, хӀуманаш лела ма де, вайна пайдахь дац аьлла. ТӀаккха хӀорш шайн кхетамца, шайн лелочунна хӀун ду а ца хууш, я цхьана наха лелош бу уьш, хьан а лелабойхь, я ца кхеташ лелаш бу. Любом шинна а агӀор балехь, вай халкъа, вай пачхьалкхана дуьхьал хӀума ду цара лелош дерг. Иштта ду-кх. Иштта. Аслан. Глас народа олу цунах аят. Почему, FG боху, почему Муса Мунаев сразу заявил, кто он, с кем он, а они с 2015 года не могут понять, кто с кем? Иса Мунаев, да, Иса Мунаев подписал воззвание, которое мы тогда приняли по, значит, признанию нашего государства Украины. Иса Мунаев признал. А вот эти люди, которые ты сейчас говоришь, они все отказывались и не подписывались. А Иса Мунаев подписал, да. Не подписали вот эти вот люди, которые, значит, эти, не буду фамилии их называть, они знают, которые были вначале с Мусой Мунаев, они не подписали, они там свою какую-то там программу проводят, но их программа не стоит ничего, потому что она не опирается на волю нашего народа, на Конституцию. Иштта ду-кх, Аслан. Дийца цӀе яккха ца лаьа суна аят, ма яккхий иштта, хӀумма ма ала, къайлаха дийцина хӀума дац соьга, но дац, кхуза вовшах хийтарх со цхьа нахаца, тӀаккха цара вовшах кхетча, цара иштта Закаевн гондахь яла цхьа ДКД ю, цхьа орган ю-кх цара юьйцуш, комитет деоккупации ю аьлла, цхьа тилан. Цу юкъера бу, тӀаккха хӀара ду, тӀаккха шаьш, короче, контроль ю, самогатде бохуш санна, иштта къамел дара-кх цигахь, типа, Закаевга хӀума шаьш право-лево цхьа хӀума долалийтар дац, туда-сюда бу. Иза бакъ хила йиш йолуш хӀума дуй, контроль ялур йолуш хӀума дуй иза? Особенно хийца а хийцан, ша долу нохчийн къам тӀаьхьа а хӀоьттан, цигахь волу тӀемалошна, Закаевна цига хӀуттар вац, тӀемалошна тӀаьхьа а хӀоьттан, Закаев хьалха а ваьккхина, уьш дӀа цӀа болла. И контролировать валур варий цаьрга тӀаккха, тоьар хета. Сан контролировать валур вац суна ца хаьа, аса харц некъ тӀехь хилча, царна муха контролировать ву аса. И контролировать иштта деш валахь, и санна бакъ, цара хӀун контролировать цунна. Никакого контроля. Вай бух тӀе лаьтташ бац, вай халкъана сацам тӀе, вай конституци лаьтташ бац, цара дуьйцуш дара чекхдер долуш хӀумаш дац. Цара нах Ӏехо гӀуллакх дац, вай халкъ Ӏехо гӀуллакх дац. Вай бух тӀе латта деза, вай халкъо бинчу бух тӀехь. Цхьа хӀума аьлла ас, хан дӀаяьллехь, Аслан. ХӀокхара массара олу вот, иштта Жохар хьаэцна, цо объявить йинера государственный суверенитет тоже. Да, да. Вайн массарна хаа деза, и общенациональный съезд чеченского народа йинарг 27, 23 по 25 в 90-м году, махкахь. Иза организовать йолийнарг, иза чекхъяьккхийтинарг, иза Верховный Совет Чечено-Ингушской Республики. Цара хьалхаваьккхина цу гӀуллакх лело, иза организовать дина, дерриг кхечу пачхьалкхаш, дуьнен тӀехь, Америке, кхечанхьа цара хьакхайкхина болу векалш буй вай махкара. Иза организовать хьалхаваьккхина ши депутат вара, Осмаев вара, Леча Умхаев, и шиъ. И хьалха ас цӀе яьккхинарг, иза могуш воцуш хилла, мела юхавала везар, а шолгӀачу гӀуллакх дӀахьош цара юрнера ас. ТӀаккха и массо а долийна, иза лелийнарг, иза динарг, тӀаккха кхин цунах шаьш, Ӏа ма-аллара, оха ма-аллара, Зубайр ма-аллара, ара а бевлла, против выступать деш лелла Бугаев валахь, вуьйш валахь, хӀинца иза дицдина, шаьш лелийна дицдина, хӀинца юха а бирзина, шаьш диках ду аьлла лелош. Иштта ма бара и долийнарш. Иштта долийнарш ма бара, тӀаккха цара Верховный Совет иза тӀеэцначу хенахь, цу хенахь и Верховный Совет поддерживать деш, даже исполкома председатель и ваца дӀаваханера иза съездера, дӀа а ваьлла, чекхъяьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха шина-кхаа баттахь уже аса дийцина, иза цигахь председатель ца харжалуш Ӏийна болуш исполком ю. Цига тӀаьхьа а бахана, хьо ван веза аьлла, оцу кандидаташ буй председатель хила берг. Цара хьавалийна вара и Жохар Дудаев. Амма и дерриге пал хьийзийдара, иза болийна, чекхдаккхийтинарш и Верховный Совет Чечено-Ингушской Республикера, амма тӀаккха цу юкъе нах юкъа баьхча, разные движенеш юкъе яхча, вай халкъо деш дара, цунна лаам гучубелира цига. Гуча а баьлла, вай пачхьалкх кхолла еза аьлла. Гучубаьллачул тӀаьхьа юха цара тӀелаьцна йолу декларацию, это референдум традиционный. Цул тӀаьхьа чекхъяьлча, цхьа де даьллачул тӀаьхьа оцу Верховный Совето, оцу вай общенациональный съездо тӀеэцна йолу деклараци, цуьнга хьаьжжина вай пачхьалкх кхуллуш ю аьлла, цара а тӀеийцира. Шаьш лелийнарг дицдина хьалхарнца кхин къамелаш деш, аша балахь, и нахана хууш дац аьлла, метташ балахь, харц бу уьш чӀогӀа. И шаьш ма бу. А Жохар Дудаев цара хьа а кхайкхийта а веана, на выборы, выбораш еш хенахь, оцу выборы избрать йина вара, исполком цара хьа тӀекхайкхина вара. ХӀара шаьш ма бара и лелийнарш. ХӀинца и тахана хьалхарнца къамелаш деш Ӏаш барш. Иштта ду иза, да, Аслан. Вот такая ситуация. И старый советский КГБшный номенклатура яра аят хӀинца. Цара булин бара и тӀом, но церан провокаци яхи яра царна, и дӀадахьа ницкъ бацара цаьрга, и ша дӀадахьа, ша чудалар ара а яккхийтина, дӀа а ма Москве, оцу Янаев церан дуй, это, путчисташ бу, ГКЧП. Цаьрга а бевлла, дӀа а уьттура, и дӀа ма уьттура, халкъе ха ма хаьна, халкъа дерриг кӀайдер вай халкъ, а, шу леладо. Дерриг дуьнен тӀехь нах гула а бина, тӀеэцна референдум, вай пачхьалкх кхуллу аьлла. А шаьш пачхьалкх кхуллу аьлла, хьаэцна, дӀакхайкхийна шайн декларацийн, хӀинца дӀахьа а даьхна, хӀара аша дохка а доьхкина, шу юха муха дойла аьлла. Шу Ӏедал хуьлий дац, шу статус яц хилла, уже церан статус яцара, хӀунда яцара аьлча, циша советский заманахь хаьржина ма барий и Верховный Совет чуьра. Так? Цундела иша церан статус йоцу денахь очередные выборы хила езаш яра, цундела йира и выбораш. ХӀинца оха дуьйцуш дерш дуй, цара дуьйцуш дерш. ДӀагӀур долуш хӀумаш дац, иша аккуратно расследовать дича, гуш хӀума а ду, массанхьа яздина а хир ду, аса кхара лечкъадо яа, аса хууш ма ду и хӀуманаш. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Итт дукха йоцуш аят, Хамбиев бохуш волу, Мухьаммад бохуш волу цхьана гӀости, юха и Бугаев бохуш волу, и цу шиннан цхьа короткий цхьа видео гина суна цу чохь. ТӀаккха оцу чохь боху оцу Бугаевс, со оха агӀо вара, Хамбиев цу агӀо вара, тӀаккха тхо иштта и дара, но оха бохучунна тӀедеара и боху цара. Шаьш, ша Бугаев ша бохучунна тӀедеара иза, хӀинца цу агӀо хиллехь, хӀинца сехьа ваьлла аьлча. ТӀаккха Хамбиевс элира цуьнга, чӀогӀа меттара а элира, бакъдерг дийцича, аша бохуш дерг, шу, аша бохург тӀедеънехьара, со окху студи чохь Ӏаш хир вацара хьуна, аьлла, и элира цо. И старый советский номенклатура КГБшный, и дӀа а хьаькхна, цхьа новый плеяда ма ю, и коллаборантов юкъаяьлла. ТӀаккха цу тӀехь аят, хьуна, иштта церан старый советский номенклатуре тӀеделира церан цара бохург, я всё-таки царна бохучу агӀо ца хилира иза? Ас хӀунда хоьтту, цара хӀинца Дудаевни, Дудаевн юххехь мел хиллачарна тӀетатта гӀерташ, Закаевс яздина Англехь, английский маттахь киншки, вай ца кхетийта, англичанашна, нахана аьшпаш битта воллу иза, вайна хаийта ца мега цара иза. ТӀаккха и Бугаеви, и ша волу Гантемирови, и ша волла и гӀаьскхи агента, тахана царна тӀехь ду нохчий 2200, 500 эзар нохчий цӀий, кху арахь бохабар, бовдар, чубихкан, хӀаллакбар, баьржан, мацаллайн, халолайн, бераш, иштта дӀа гӀаьскхаш Украине дӀа ма диггара, вай бераш дӀадина. И ша дерриг динарш гӀаьскхаш и дина, и царна дайтинарг, царна бахьана делларг, и царна кӀел кхоьссинарш уьш бу. И нах бу. ТӀаккха хӀинца цара иштта тхо дара, хӀинца оха бохучунна тӀедеана, тхо ду толам баьккхина ала гӀерташ бу. И Закаев ву дуьйцуш, и киншка язъеш, хӀинца типа, хӀинца шаьш метта боху да, хьан цӀанбала гӀерташ бу уьш. Ахча а гулдина цара, уьш байа а ца байана, кхинаш санна, Кадыровар санна, даже Кадыров армийнаш байана, вай-м, это вай агӀо берш-м, ша верг а вийлуш верг шайга вийна цара цхьаъ ца вучу. ТӀекхаьчча, ницкъ кхаьчча, да. Иштта, хӀун аьлла хета хьуна цунах? Иза чӀогӀа важный цара кечъеш гуш ю, истори хуьйцуш бу уьш, нохчий хийца гӀерташ бу-кх, Дала. Цара муха дийцича, цара дуьйцуш дара дуй, вайна хууш ма ду, вай яздеш ма ду, кийчам беш ма ду, яздина, ас яздина дукха статьяш ю, кхин кечйина ю, ас публиковать ца йина, и хӀуманаш яздеш. Цу хьуна, хӀокхара санна хьалха чу а лелхаш, кхера кхин дукха хӀуманаш ду цига дийца мегаш долуш вай дан дезаш. ХӀокхара дуьйцуш дара, ара шаьш, как говорится, шаьш декларации о, значит, создании чеченского государства ша Верховный Совет эцар шая, цара референдум лелош, что в составе России дац, в составе СССР дац, СССР дац аьлла, сацам тӀеэцар Бугаев, цуьнан гоьнахь болу депутаташ ма бара. Иза царна дӀаала деза, иза царна дош ду, царна гам гинера, царна дин къамелна гур ду иза. Иза дац мача Ӏаш хӀур бу уьш. Цара лелийна и ма дара. Иза вай цунах-м цара аьллар, цу хенахь аьллар нийса дац ала гӀерташ вац со. Цара аьллар нийса ду, амма аса ала аьлла, цул тӀаьхьа бовдар ду, хетий хьо? Юхаберзар ду. Халкъо бина сацам тӀе шаьш бина сацам юхаберзар ду. Иштта ма ду иза. Они хотели, и сен аьлла дара цара? Иза вай къомигара, Дудаевигара, цуьнан гунера, короче, и электорат сия яккха, перехват инициативы я гӀерташ бара уьш, я хӀунда элира цара иза? Фактически, я просто къоман хьалха реабилитироваться дан гӀерташ, очкош дан гӀерташ бара уьш, баллаш. Мисал, шайн Верховный Совет эцна сацам буьйцу? Цара буьйцу, аса хьоьга ма элира, общенациональный съезд чеченских народов, оцу организовать динера, цо хьалхабевлла Верховный Совет ма яра чуьра. Иза ма яра. ТӀаккха цунна гоьнахь гулбелла нах, тӀаккха дерриг дуьнен тӀера вай векалш хьагулийча, гучуделира, берриг халкъ дуй, вай пачхьалкх меттаотту еза алар. И гучуделира, хӀокхарна и метташ ца хилчохь тера ду. ТӀаккха оцу халкъо лаам иза бу аьлла, цуьнга хьаьжна, и деклараци тӀеэцна, чӀагӀбала, шаьш чӀагӀбала хӀума дара цара эццара. Ӏедал, вай пачхьалкх кхолла а кхоьллина, цу коьрта бахка. ТӀаккха иш коьрта богӀуш хилча, оцу хӀуманна тӀехь, оцу некъа тӀе лаьтташ хилча, цунна поддержка еш яра Верховный Совет аьлча, исполком ОКЧН и президент, хӀун яра, и Дудаев вуй, иза и церан лини поддержка еш бара. Цо и чекхдаьккхича. Цо и цара и чекх ца дахна, Вугаевс, цара и чекх ца, юха ма бирзинехьа, цул тӀаьхьа болабелира и берриг а, и болх дац царна дуьхьал. Шаьш буьйхура уьш. И дара-кх и бахьана, и ду-кх. Цара тӀеэцар хӀун до аьлча, халкъо хӀун до, цара хӀун олу хьажа йинера цара и съезд, общенациональный съезд организовали. ХӀетахь? А это очень важный момент был. А шаьш дӀадолла дина, тӀаккха цунах управлять дан ца хиира царна. Церан халкъе лаам ца хуура царна. ХӀетахь? Хьан Ӏедале коьртах бехаш, массанхьа дӀабо, Ӏабо, массо а шайн даржаш долуш лелаболу аша, хӀинца халкъо шаьш поддерживать дер ду аьлла моьттуш бара аша, а хьан гучудаьлларг иштта дара. Халкъо ца бира уьш поддержать. Ца бира. Как Советский Союз, коммунисташ хилла ша, ца безара. Ца безара. Дудаев политик хиларе, иза везар вацара, просто военный ву, тӀаккха военный форма йиллина, хьавеана хилча, бакъдерг дийцича, Дудаевс къамел вистхилар. Мегар ду, дика ду. Дела реза хуьлда, Аят, Дела реза хуьлда, Массарна хуьлда Дела реза. Кхин хаттарш ду, вац со, кхуза, и цхьа хаттар ду, Аят, кхечу темах лаьцна ду. Лавровс устав ООН буьйна йолуш, Японехь лаьцна къамел деш вара боху. Оцу Российний, Путин вогӀу цига, Курилашка вахана, цкъа вогӀу волуш волу. ХӀинца Российний Япони юкъахь хӀун лаьтта, хӀун хир ду аьлла хета хьуна? Российний Хьо бер бац? И Курильский островаш юй, второй, шолгӀа тӀом болуш дуьнен цара хӀокхара дӀа а лаьтта, дӀа ца луш ма ю церан. Царна юкъехь хӀинца и дов дала, дӀадалаза и меттиг шен ю аьлла, иза чӀагӀъян Японина дуьхьала аша кху къамелаш ма де аьлла, оцу островаш тӀе а ваханара вуьйла лела цига, кхетий, цигара шайн гӀазкхий гул а бина. ТӀаккха вуьйш реза боцуш, цунна дуьхьал бу, хӀинца цара и гӀуллакх долуш хилча, оцу Германинея, Японинея, царна иштта вооружение, хӀун дерг, войска, оборона, кхидӀа, арми иштта кхолла аьлла, церан аьтту боцуш, иштта запрет яра. ХӀинца цара иза массо а запрет дӀа а яьккхина, преодолеть дина, шайн военный промышленный комплекс кхуллуш, шайн ракеташ еш, кхидӀа деш, массо а хӀума дан дӀахӀиттина кхуза Япони. Германи санна хӀинца. Вот цунах хилар и пайда бу. ХӀун а дина цига волу царна кӀаьрг Ӏуьттуш, дӀасаӀуьттуш лелаш ву Путин, дӀавоьду цига, дӀавоьду кхуза. ХӀинца хьало хӀун яхьа шаьш атом бомба чу а тесна, оцу Атлантике 500 метр высотой волна чу а йина, еррига Англи смыть ерг шаьш аьлла, и къамелаш седа Ӏаш иш бу. ТӀаккха вуьйш, кхарна Украина накъост дер ду ша аьлла, айбелла ма бу уьш. ХӀинца оцу Россига кхин бигаш берг бойтур бац шаьш аьлла, иштта цу агӀор дӀабийзина болчух тера бу уьш. Ас ма-аллара, охьа тахана цхьаъ дуьйцу, кхана важа дуьйцу, но суна хьан гуш дара, хӀара шун чӀагӀлуш бу оцу Россица, оцу Украине, Россия чу а еана, церан толам ца баккхийта хӀун а де а гӀерташ бу уьш. Церан толам баьккхича шайн эшийла хууш, иштта хьол ду окхеран. Мела а хӀун а далахь, и Трамп оцу Россица къайлахьа тӀехула мишта иштта цхьа бартахь хӀун а дийца гӀерташ ву, цо лелош дара, хӀунда аьлча и атомное оружие а йина, ша чу ца бахкийта, цунах тӀом ца балийта кхерам болуш хӀума ду моьттуш ву цо, Трамп дуьйцуш дара. А важа дара вукху агӀор оружие дала долу хӀума дуй, цаьрга къамел дайтар доцуш, иштта чӀагӀлуш бу суна хьан гурчу агӀора, европейский пачхьалкхаш, Англи, Польша, Германи, Франци, кхераш, кхераш, хӀара Путин цо чукхуьйсуш, тахана Венгри, Румыни, хьало хӀуна Итали, кхечанхьа цхьа чукхуьйсуш, ракеташ, кхераш вуьйш, церан яц ца хууш, кхин хӀума ца хууш, Ӏаш бу уьш, но уже ХӀинца, хӀинца йолу тӀаьхьа хьалаайдалла любой чу еана йолу хӀума чу тухург йиш яра, чӀагӀо йина аьлча борш. Тахана дийшира-кх ас цунах. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Баркалла, Дела реза хуьйла, Дела реза хуьйла. Я, оха тӀаьхьа вай стрим дӀаерзайо вай. Дика ду, дӀаерзайо. Дала тӀаьхьа вай ладоьгӀучарна массарна. Амин, амин. Дела реза хуьйла шун, вежарий, Дала Ӏалаш дойла шу, массо а нохчийн къам. Дела реза хуьйла, Ӏадика йойла, марша.